Ce qu'il ne faut pas faire de nos prières et pourquoi Dieu ne répond pas toujours. 1. Ne pas prier avec un cœur dur ou rancunier. La rancune, la colère ou le refus de pardonner aux autres ferment souvent la porte à la bénédiction. Jésus a dit « Si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas non plus. » Matthieu, chapitre 6, verset 15. Le pardon ouvre le chemin à la paix et à la réponse divine. 2. Ne pas prier en cherchant seulement à satisfaire ses propres désirs. La prière n'est pas une liste de souhaits, ni à marcher avec Dieu. Parfois, ce que nous demandons n'est pas ce qui est bon pour nous ou conforme à la volonté divine. Il faut prier en cherchant la volonté de Dieu, pas juste nos envies personnelles. Romains chapitre 8, verset 28. 3. Ne pas prier avec manque de foi ou doute constant. La foi est essentielle. Tout ce que vous demanderez avec foi par la prière, vous le recevrez. Matthieu chapitre 21, verset 22. Si le doute règne, cela affaiblit la puissance de la prière. Il faut persévérer en croyant, même quand on ne voit pas immédiatement la réponse. 4. Ne pas prier dans l'hypocrisie ou pour être vu des hommes. Dieu regarde le cœur, pas les apparences. Prier pour impressionner les autres ou par routine vide n'a pas de valeur devant lui. Matthieu chapitre 6, versets 5 à 6. Une prière sincère, humble et authentique est celle qui touche Dieu. 5. Ne pas abandonner trop vite. Parfois, la réponse tarde, mais Dieu agit au bon moment. La persévérance dans la prière est un signe de foi vraie. Luc chapitre 18, versets 1 à 8. Dieu répond souvent selon son temps, qui est parfait. 6. Ne pas vivre dans le péché volontaire. Le péché non confessé crée une barrière entre nous et Dieu. Isaïe chapitre 59, verset 2. Une vie en accord avec sa parole facilite la communication et la bénédiction. Confession, repentance et transformation ouvrent la porte à la grâce. Psaume 51. Cri de repentance et de restauration. Lecture fluide sans numérotation. Ô Dieu, aie pitié de moi dans ta bonté. Selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux, en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu veux que la vérité soit au fond du cœur? Fais donc pénétrer la sagesse au-dedans de moi. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi l'allégresse et la joie, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Détourne ton regard de mes péchés, efface toutes mes iniquités. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui les transgressent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue célébrera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Si tu avais voulu des sacrifices, je t'en aurais offert, mais tu ne prends point plaisir aux holocaustes. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu,
c'est un esprit brisé. Ô Dieu, tu ne dédaignes pas un cœur brisé et contrit. Répands tes bienfaits sur Sion dans ta grâce, bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu agréeras des sacrifices de justice, des holocaustes et des victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Ce psaume est particulièrement adapté avant une nuit de prière ou une veillée, lors d'un temps de reconsécration personnelle ou collective, pour une vidéo de délivrance intérieure ou purification spirituelle. Psaume 103. Louange à Dieu pour ses bienfaits. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice. Il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent, car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements pour les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Mon âme, Psaume 109, prière pour la justice contre les ennemis. Éternel, Dieu de ma louange, ne te tais pas, car la bouche du méchant s'est ouverte contre moi. La bouche trompeuse a parlé avec arrogance. Ils m'ont parlé avec haine. Ils m'ont combattu sans cause. En retour, rends-leur le mal pour le mal
et la tromperie à ceux qui me parlent avec tromperie. Rends-leur comme ils ont fait à moi, et fais retomber sur leur tête ce qu'ils méritent. Que leurs proches soient dans la disette, et qu'un étranger dépouille leurs biens. Que leurs enfants soient livrés à la famine, et qu'ils soient déportés loin de leur maison. Qu'ils soient réduits à l'errance, qu'ils n'aient plus de lieu où demeurer. Qu'ils soient privés de toute justice, et qu'un accusateur soit toujours devant eux. Que la malédiction soit leur héritage, qu'elle entre dans leur vie comme l'eau, et comme l'huile dans leurs os. Que leurs jours soient courts, et qu'un autre prenne leur charge. Que leurs enfants deviennent orphelins, et que leurs femmes soient veuves. Que leurs enfants errent sans secours, et qu'ils mendient loin de leur ruine. Que le destructeur les poursuive, qu'il les saisisse et les jette hors de leur tente, car ils ne se sont pas souvenus de faire le bien. Mais ils ont persécuté le malheureux et le pauvre, et ils ont tué l'homme malheureux, et ils ont aimé la malédiction, et elle est venue sur eux. Ils n'ont pas aimé la bénédiction, et elle s'éloigne d'eux. Ils ont revêtu la malédiction comme un vêtement. Elle est entrée comme de l'eau dans leurs entrailles, comme de l'huile dans leurs os. Qu'elle soit pour eux comme un vêtement à porter, comme une ceinture à toujours nouer. Voilà ce que fait l'Éternel à ceux qui me calomnient, à ceux qui parlent contre mon âme. Tu es éternel, mon Seigneur. Fais-leur selon leur œuvre, selon la méchanceté de leurs actes, selon le mal qu'ils ont médité. Récompense-les selon leur œuvre, selon la grandeur de leur méchanceté. Mais moi, je te louerai de tout mon cœur, je célébrerai ton nom pour toujours, car il est bon pour moi, et il m'a délivré de tous mes ennemis. Que la paix et la justice de Dieu soient sur toi. Amen. Psaume 91, la protection du Très-Haut, sans numérotation, pour lecture continue. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Psaume 23. L'Éternel est mon berger. Lecture sans numérotation, parfaite pour la prière ou la vidéo. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Ce psaume est parfait à proclamer le matin pour consacrer ta journée à Dieu.
avant de sortir de chez toi pour réclamer sa direction et sa protection, avant de dormir pour reposer en paix dans la confiance du berger. Psaume 35. Prière contre les ennemis injustes. Lecture fluide, sans numérotation, idéale pour la proclamation. Éternel, défends-moi contre mes adversaires. Combats ceux qui me combattent. Prends le petit et le grand bouclier et lève-toi pour me secourir. Tire la lance et le javelot contre mes persécuteurs. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la paille emportée par le vent, et que l'ange de l'Éternel les chasse. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, et que l'ange de l'Éternel les poursuive. Car sans cause, ils m'ont tendu leur filet dans une fosse, sans cause ils l'ont creusé pour m'ôter la vie. Que la ruine les atteigne à l'improviste, que leurs filets les prennent eux-mêmes, qu'ils y tombent et périssent. Et mon âme aura de la joie en l'Éternel, de l'allégresse en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est comme toi? Tu délivres le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. De faux témoins se lèvent. Ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils me rendent le mal pour le bien. Mon âme est dans l'abandon. Et moi, quand ils étaient malades, je revêtais un sac. J'humiliais mon âme par le jeûne. Ma prière revenait sans cesse dans mon sein. Comme pour un ami, pour un frère, je me traînais. Comme pour le deuil d'une mère, je me courbais avec tristesse. Puis, quand je chancelle, ils se réjouissent et s'attroupent. Des misérables se rassemblent contre moi sans que je le sache. Ils m'outragent et ne cessent de me déchirer. Avec des impies, les railleurs se mettent à table. Ils grincent des dents contre moi. Seigneur, jusqu'à quand le verras-tu? Délivre mon âme de leurs ravages, ma vie de ces lions. Je te louerai dans la grande assemblée, je te célébrerai au milieu d'un peuple nombreux. Que ceux qui sont à tort mes ennemis ne se réjouissent pas de moi. Que ceux qui me haïssent, sans cause, ne clignent pas des yeux. Car ils ne parlent pas de paix, ils méditent des tromperies contre les gens paisibles du pays. Ils ouvrent contre moi une large bouche, ils disent « Ha, ha !» Nos yeux regardent, exclamation marquée. Tu as vu, Éternel, ne reste pas en silence. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, lève-toi pour me faire justice. Défends ma cause, mon Dieu et mon Seigneur. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, qu'ils ne disent pas dans leur cœur « Voilà ce que nous voulions ». Qu'ils ne disent pas « Nous l'avons englouti », qu'ils soient tous honteux et confus, ceux qui se réjouissent de mon malheur, qu'ils revêtent l'ignominie et la honte, ceux qui s'élèvent contre moi, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à ma justification, et qu'ils disent sans cesse « Exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Et ma langue célébrera ta justice, elle dira chaque jour ta louange. » Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de justice, je viens humblement devant toi aujourd'hui, le cœur ouvert, rempli d'espoir et de confiance en ta divine puissance. Tu es le Créateur des cieux et de la terre, celui qui tient l'univers dans sa main. Rien n'échappe à ton regard, et rien n'est impossible à ta volonté. Je te rends grâce, ô Éternel, pour ta bonté infinie, pour ta patience qui ne faillit jamais, pour ton amour incommensurable qui embrasse chacun de tes enfants, même dans nos faiblesses. Seigneur, en ce moment précis, je te demande de venir habiter mon âme, d'y répandre ta paix qui surpasse toute intelligence, de briser toute chaîne qui m'enferme, de détruire toute forteresse de peur, de doute et de colère. Purifie mon cœur, Seigneur. Lave-moi de tout péché. Fais de moi un vase digne de ton Saint-Esprit, un instrument de ta paix et de ta lumière dans ce monde troublé. Je te prie pour ma famille, mes amis, mon entourage. Protège-les sous tes ailes puissantes. Repousse les ténèbres. Éloigne l'ennemi qui cherche à nuire. Seigneur, en ton nom, je renverse toute oppression. Je déclare liberté
et victoire sur toute forme d'injustice, sur toute malédiction, maladie ou calamité. Je proclame que la force de Dieu agit en moi, que la puissance de ton esprit me relève et me fortifie. Donne-moi la sagesse pour discerner tes voies, la patience pour attendre ta juste réponse, et la foi inébranlable pour marcher chaque jour avec assurance. Je te confie mes projets, mes combats, mes luttes invisibles. Je remets entre tes mains tous mes besoins, car tu es mon refuge, mon roc et mon bouclier. Dans la nuit la plus sombre, tu es ma lumière. Dans la tempête la plus forte, tu es ma paix éternelle. Toi seul es digne de louange, de gloire et d'honneur. Je t'élève haut dans mon cœur, je proclame ta grandeur. Car tu es le Dieu vivant, fidèle et juste, toujours prêt à sauver, à guérir, à restaurer. Alors que je termine cette prière, Seigneur, je m'appuie sur ta parole, sur la puissance de tes promesses, et je récite avec foi le psaume 23, le psaume de la confiance parfaite en toi. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton. Seigneur Tout-Puissant, Dieu de miséricorde et de justice, je viens humblement devant toi aujourd'hui, le cœur ouvert, rempli d'espoir et de confiance en ta divine puissance. Tu es le Créateur des cieux et de la terre, celui qui tient l'univers dans sa main. Rien n'échappe à ton regard, et rien n'est impossible à ta volonté. Je te rends grâce, ô Éternel, pour ta bonté infinie, pour ta patience qui ne faillit jamais, pour ton amour incommensurable qui embrasse chacun de tes enfants, même dans nos faiblesses. Seigneur, en ce moment précis, je te demande de venir habiter mon âme, d'y répandre ta paix qui surpasse toute intelligence, de briser toute chaîne qui m'enferme, de détruire toute forteresse de peur, de doute et de colère. Purifie mon cœur, Seigneur. Lave-moi de tout péché. Fais de moi un vase digne de ton Saint-Esprit, un instrument de ta paix et de ta lumière dans ce monde troublé. Je te prie pour ma famille, mes amis, mon entourage. Protège-les sous tes ailes puissantes. Repousse les ténèbres. Éloigne l'ennemi qui cherche à nuire. Seigneur, en ton nom, je renverse toute oppression. Je déclare liberté et victoire sur toute forme d'injustice, sur toute malédiction, maladie ou calamité. Je proclame que la force de Dieu agit en moi, que la puissance de ton esprit me relève et me fortifie. Donne-moi la sagesse pour discerner tes voies, la patience pour attendre ta juste réponse, et la foi inébranlable pour marcher chaque jour avec assurance. Je te confie mes projets, mes combats, mes luttes invisibles. Je remets entre tes mains tous mes besoins, car tu es mon refuge, mon roc et mon bouclier. Dans la nuit la plus sombre, tu es ma lumière. Dans la tempête la plus forte, tu es ma paix éternelle. Toi seul es digne de louange, de gloire et d'honneur. Je t'élève haut dans mon cœur, je proclame ta grandeur. Car tu es le Dieu vivant, fidèle et juste, toujours prêt à sauver, à guérir, à restaurer. Alors que je termine cette prière, Seigneur, je m'appuie sur ta parole, sur la puissance de tes promesses, et je récite avec foi le psaume 23, le psaume de la confiance parfaite en toi. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton.
Seigneur, étends encore ta lumière, qu'elle devienne plus profonde, plus dense, plus chaude, comme un manteau sacré qui recouvre tout mon être. Cette lumière apaise mes pensées, adoucit mes émotions, calme ma respiration, stabilise mes rêves, et purifie chaque dimension de ma nuit. Seigneur, déploie encore davantage d'anges autour de moi, qu'ils deviennent innombrables, comme une armée forte, comme des colonnes de lumière, comme des gardiens qui ne dorment pas, qu'ils surveillent mes pensées, qu'ils protègent mes rêves, qu'ils bloquent tout accès, qu'ils repoussent toute intrusion, qu'ils veillent dans le silence. Je les sens immenses, calmes, lumineux, stables, positionnés autour de moi comme une muraille inviolable. Pendant que je dors, que ton feu tourne autour de mon lit, qu'il brûle toute présence étrangère, qu'il consume chaque agitation, qu'il purifie l'air, qu'il garde l'espace autour de moi. Pendant que je dors, ta paix glisse dans mes zones les plus profondes, calmant ce qui était trouble, éteignant ce qui était lourd, apaisant ce qui était agité, guérissant ce qui était blessé. Seigneur, entre dans mes rêves avec douceur, comme une lumière qui rassure, comme une chaleur qui apaise, comme une voix silencieuse qui parle au cœur, comme une présence protectrice qui éloigne la peur. Transforme mes rêves en un lieu lumineux, un lieu paisible, un lieu protégé, un lieu sans ombre, un lieu sans attaque, un lieu où ton esprit règne entièrement. Seigneur, je sens ta présence devenir encore plus profonde, comme une mer tranquille, comme une vague chaude, comme une brume douce, qui enveloppe mon esprit, mon âme, mon souffle. Je me laisse aller complètement, dans ta lumière, dans ta paix, dans ta présence, dans ton feu protecteur, dans ton souffle qui garde tout. Je descends encore, dans un sommeil pur, dans une paix profonde, dans une nuit bénie, dans une atmosphère sainte, où rien ne peut m'atteindre, où rien ne peut me troubler, où rien ne peut m'approcher. Je suis enveloppé, caché, gardé, porté, apaisé, par ta présence divine, Seigneur. Je suis encore sous ta main, sous ton souffle, sous ta lumière douce qui remplit chaque recoin de cette pièce, comme un voile sacré posé sur ma nuit. Et plus les minutes passent, plus je sens ta présence s'intensifier, plus ta paix se dépose comme un manteau chaud, plus ton feu forme un cercle inviolable autour de moi. Seigneur, approche encore, approche là où même mes mots n'atteignent pas. Approche dans le secret de mon âme, approche dans les zones profondes que je ne révèle à personne. Approche dans les blessures silencieuses, approche dans les pensées fragiles, approche dans les émotions que j'ai gardées longtemps. Là, viens poser ta lumière, viens poser ta paix, viens poser ta guérison, viens poser ta force, viens poser ta douceur. Seigneur, que tout ce qui m'entoure soit sous ta souveraineté, que mon souffle t'appartienne, que mes pensées t'appartiennent, que mon sommeil t'appartienne, que ma nuit t'appartienne, que chaque seconde soit remplie de toi. Je déclare encore avec autorité dans cette atmosphère, toute ombre recule, toute attaque invisible est annulée, tout esprit errant est repoussé, toute vibration impure se disperse, toute présence étrangère est chassée, toute tension intérieure est relâchée, toute voix sombre se tait, toute énergie négative se dissout. Seigneur, laisse ta lumière devenir encore plus profonde, plus large, plus dense, comme un océan doré, qui descend lentement et qui pénètre chaque dimension de mon être. Je sens cette lumière glisser dans mes pensées, dans ma respiration, dans mon cœur, dans mes émotions, dans mes rêves, dans mon inconscient. Elle apaise, elle calme, elle guérit, elle purifie, elle stabilise, elle protège. Seigneur, renforce encore la muraille d'anges autour de moi. Qu'ils s'installent dans chaque coin de ma nuit, qu'ils occupent chaque espace invisible, qu'ils créent une barrière impossible à franchir, qu'ils surveillent chaque direction comme des sentinelles célestes. Seigneur, je les sens, étends encore ta lumière, qu'elle devienne plus profonde, plus dense, plus chaude,
comme un manteau sacré qui recouvre tout mon être. Cette lumière apaise mes pensées, adoucit mes émotions, calme ma respiration, stabilise mes rêves, et purifie chaque dimension de ma nuit. Seigneur, déploie encore davantage d'anges autour de moi, qu'ils deviennent innombrables, comme une armée forte, comme des colonnes de lumière, comme des gardiens qui ne dorment pas. Qu'ils surveillent mes pensées, qu'ils protègent mes rêves, qu'ils bloquent tout accès, qu'ils repoussent toute intrusion, qu'ils veillent dans le silence. Je les sens immenses, calmes, lumineux, stables, positionnés autour de moi comme une muraille inviolable. Pendant que je dors, que ton feu tourne autour de mon lit, qu'il brûle toute présence étrangère, qu'il consume chaque agitation, qu'il purifie l'air, qu'il garde l'espace autour de moi. Pendant que je dors, ta paix glisse dans mes zones les plus profondes, calmant ce qui était trouble, éteignant ce qui était lourd, apaisant ce qui était agité, guérissant ce qui était blessé. Seigneur, entre dans mes rêves avec douceur, comme une lumière qui rassure, comme une chaleur qui apaise, comme une voix silencieuse qui parle au cœur, comme une présence protectrice qui éloigne la peur. Transforme mes rêves en un lieu lumineux, un lieu paisible, un lieu protégé, un lieu sans ombre, un lieu sans attaque, un lieu où ton esprit règne entièrement. Seigneur, je sens ta présence devenir encore plus profonde, comme une mer tranquille, comme une vague chaude, comme une brume douce, qui enveloppe mon esprit, mon âme, mon souffle. Je me laisse aller complètement, dans ta lumière, dans ta paix, dans ta présence, dans ton feu protecteur, dans ton souffle qui garde tout. Je descends encore, dans un sommeil pur, dans une paix profonde, dans une nuit bénie, dans une atmosphère sainte, où rien ne peut m'atteindre, où rien ne peut me troubler, où rien ne peut m'approcher. Je suis enveloppé, caché, gardé, porté, apaisé, par ta présence divine, Seigneur. Je suis encore sous ta main, sous ton souffle, sous ta lumière douce qui remplit chaque recoin de cette pièce, comme un voile sacré posé sur ma nuit. Et plus les minutes passent, plus je sens ta présence s'intensifier, plus ta paix se dépose comme un manteau chaud, plus ton feu forme un cercle inviolable autour de moi. Seigneur, approche encore, approche là où même mes mots n'atteignent pas. Approche dans le secret de mon âme, approche dans les zones profondes que je ne révèle à personne. Approche dans les blessures silencieuses, approche dans les pensées fragiles, approche dans les émotions que j'ai gardées longtemps. Là, viens poser ta lumière, viens poser ta paix, viens poser ta guérison, viens poser ta force, viens poser ta douceur. Seigneur, que tout ce qui m'entoure soit sous ta souveraineté, que mon souffle t'appartienne, que mes pensées t'appartiennent, que mon sommeil t'appartienne, que ma nuit t'appartienne, que chaque seconde soit remplie de toi. Je déclare encore avec autorité dans cette atmosphère, toute ombre recule, toute attaque invisible est annulée, tout esprit errant est repoussé, toute vibration impure se disperse, toute présence étrangère est chassée, toute tension intérieure est relâchée, toute voix sombre se tait, toute énergie négative se dissout. Seigneur, laisse ta lumière devenir encore plus profonde, plus large, plus dense, comme un océan doré, qui descend lentement et qui pénètre chaque dimension de mon être. Je sens cette lumière glisser dans mes pensées, dans ma respiration, dans mon cœur, dans mes émotions, dans mes rêves, dans mon inconscient. Elle apaise, elle calme, elle guérit, elle purifie, elle stabilise, elle protège. Seigneur, renforce encore la muraille d'anges autour de moi. Qu'ils s'installent dans chaque coin de ma nuit, qu'ils occupent chaque espace invisible, qu'ils créent une barrière impossible à franchir, qu'ils surveillent chaque direction comme des sentinelles célestes. Je les sens